Бақсаларда гүлдәрдің гүрлеп сәске атып ултырған вақыты сақын аудхала. Ауыл ихаталарының яме хис кенәлі қайтмаған. Керехінсе, һәр ихата ниндейдер серлелік, матурлық менән үзенә тартып тора. Иң тәүдә Лилия Баймөхәмәтова йорты янында туктанык. Сәскәләрде бигрәк яратам. Сәскәләрдә кешеләр һәмәк бигрәк ихлас күңелле, бигрәк матурлар. Сәскәләр 20 төрлеләр булып китә кайбердә күбрәк булып китә инде. Аларның да төрлеһе була. Кайбере ярата күләгә, кайбере ярата кояш. Һәрберенә ухут эштән кайтам да, сәйсәм дә баксама сыгып һау һибергә тотынам. Үҙебеҙ үҫтергән сәскәләргә ҡарап һоҡланабыҙ. Тормоштың һәр сәғәтенең, минутының ҡәҙерен белеп, йәшәргә тырышабыҙ, ти Хужабикә. Тирмән йылға ауылының һәр ихата алды күҙҙең яуын алып тороуында сәскә яратыусы һәм йорт тирәһендә сәскә үҫтереүсе ғаиләләрҙең күп булыуы тураһында һөйләй. Тимерйән менән Рәмилә Баймөхәмәтовтар шундайҙарҙың береһе. Беҙ 90-сы йылларда ошонда күсенеп килгәндән бери үҙебеҙҙең өйгә Ишембай ҡалаһына күсенеп килдек бит инде. Үҙебеҙҙең өйҙө төҙөнөк ошолайтып шуның менән сәскәләр үҫтерә башланым инде. Йыл һайын сәскәләр үҫтерәм. Ҡарайым. Алар сәскә атты ине, шатланам. Шул иртән тороп тышҡа сыҡты ине. Иң берсе сәскәләрҙе ҡарайым. Ҡайны сәскә атты икән, ҡайныһы бутымға китте икән тип шайтып ҡарап үҫтерәм. Нисә төрлө сәскә? Мында минең әле күп инде алар. Төрлеһе сыниялар, петуниялар, шун мына невеста дигән сәскәләр, розалар, бөтәһе күп төрле инде. Мин йыл һайын төрле сәсәм. Һәр башланғысты күтәреп алып, үҙ артынан халыҡты әйҙәп йөрөүселәр барҙа. Әлбиттә, уның һөҙөмтәһе лә яҡшы була. Зөлфиә Мустафа ҡыҙы ғүмере буйына балаларға география фәннән белем бирә. Балалар күңелендә матурлык тыуҙырған уҡытыусы хәҙер инде ихата алты баҡсаһында 20-нән артыҡ төр сәскә үҫтерә. Тирмән йылға ауылы халҡының район, республика кимәлендә ойошторолған сәскә үҫтереү конкурсында йыл һайын ҡатнашып, призлы урындар яулауында ла Зөлфиә Ғүмәрованың роле ҙур. Йорт ҡаралтыларҙы төҙөкләндереү, ремонтлау йәһәтенән дә әүҙемдәр Тирмән йылғалылар. Бына беҙҙең бәләкәй генә юбилей, сәскәселәрҙең бәләкәй генә юбилей тип әйтәм инде. 1991 йылдан башлап ошо урамда, баҡсаларда сәскә үҫтереү буйынса эш башлаған инек, әлхәмдулилла. Географ, эколог булараҡ ҙур эштәр башланылды. Мынандағы ағастар ултыртылды бит инде. Ана хәҙер урман булып ултыра. Әлхәмдулилла, шул уҡ ваҡытта ошо сәскәләр үҫтереү буйынса ҡатын-ҡыҙҙар советы етәксеһе булараҡ та, эколог, географ булараҡ та ошо сәскәләр үҫтереү менән шөғөлләнеүҙе үҙебеҙҙең ауылға, Тирмән йылға ауылына бер кәсеп итеп алдыҡ инде. Иң беренсе фотоға төшөрөп, урамдарда кемдәрҙең сәскәләре бар, шуларҙы дәртләндереп, бүләктәр биреп, гөл һауыттар биреп, шайтырып дәртләндереп алдыҡ. Хәҙер шуңа күрә лә бик күп ҡатын-ҡыҙҙарыбыҙ беҙҙең сәскә үҫтерә. Ихаталар буйлап үтеүебеҙҙе дауам итәбеҙ. Венера Бәҙретдинова хаҡлы ялда баҡса тултырып сәскә үҫтерә, йәшелсә емеш ултырта. Матурлыҡты яратам. Шуға күрә йортобоҙҙо ла урман эргәһенә генә һалдыҡ, ти ул. Мында хәҙер 9 йыл йәшәйбеҙ инде. Ҡалала йәшәнек күп йыллар. Бабай ошо төп Тирмән йылғаныҡы. Был өйҙө оҙаҡ итеп һалдыҡ инде. Яйлап йәшәргә урын булғас. Үҙем мин сығышым менән Ишембай районы Ҡолғон ауылында тыуып үҫкәнмен. Шул теге урманда тыуып үҫкәнгә микән природаны яратам инде. Сәскәләр үҫтерәбеҙ. Мал ҡарайбыҙ, шул инде ауыл тормошо. Сәскәләрҙе яратам, но ҡул етеңкерәмәй инде әҙерәк. Ҡолғононың природаһын бик яратам инде, һағынам. Хатта ташларын апҡайтып һалып ҡуйҙым, ананда аюларын апҡайтып ултыртып ҡуйҙым. Тирмән йылға ауылы ҡатын-ҡыҙҙарының сәскә үҫтереп, төрлө конкурстарда ҡатнашыуына быйыл 30 йыл. Донъяла гөл сәскәләрҙән дә матурыраҡ, наҙлыраҡ әйбер юҡтыр. Сәскәләр нәфислек, шатлыҡ, бәхет һәм мөхәббәт символы, рухландырыу һәм илһамландырыу сығанағы. Сәскә яратҡандарҙың йөрәктәрендә яуызлыҡ булмай. Күңелдәре менән гел шулай матурлыҡҡа ынтылып, тормоштарын сәскәләр менән йәмләп йәшәй Тирмән йылға ауылының гүзәл заттары. Хәнә Маҡсутова, Илназ Бикҡужин, Ишембай хәбәрҙәре.